Iulai lava ma le ava tele soli tuina ai lo tō maualunga ma le malu tau e o le maota nei. O te manatu ua momoe mata o matamatangi le so. Ua tā oto poi pe au lava vale o le sami. Ina ua tātou malo putu putu no nofo e pe o le ingoa aipu o le matua o le usoli. Wala langa whātasi fo i e pe o le ngoa aipu o la inga sa tupua. Au te manatu fo i ua tulanga vai tasi le so e pe o le turinga sia lu fasi aitu ma le tangaloa. Au le au le toi utufia le vai nai matapuna ma vai vao. Ua noa noa fo i le taitua a ua toa le taisua. Ua sa ua fo i au i fatu au rufau. E peo le fitalainga ia tu ma tilo tilo i le nei asu. Au ai ea na ne seu lupe o matangi le vātetea. O le vaa fo i ua marea o na lalanga ma whātau te. O Samoa fo i ua uma o na pailango o na paia ma o na mamalu. Se taimi o atu le paia sa ua o le maota nei. Ai paula vaulea, ua o manatu. Se yo tātou momoli mea i faletui le nei aso. Tātou te sula ai le anga le leo le alofa o le mata i sau o le fofoanga i le nei aso. O le mea lea o te wala aua tuai ma le whaaloalo. Lau sunga le tai o le sauninga. Reverend LAUINA tau mua. Whawhengai ngā taulangi a foua i Salelologa nei le e whakasa. O le whawhengai ngā taulangi foia tapau ma Salelologa, whale fia ma le whale salawhai. Mapu ane ia i o se tanga malu ma lafo le taulai malolo. Se i o tātou mori mea i whale tui le nei aso. Lau sunga le whawhengai ngā taulangi. O le au tātou momori le tua le wha moe o le nita au. Tu whātasi o tātou loto, o le au tātou tāpo i atu i le tua. Sea ea le tangata o e manatu mai ai a te ia, po o le atali o le tangata o e asiasi mai ai a te ia. Se o tātou tutalo. Le atua lo mātou ta māpa i ai, i le mai Jesu Keriso lo walo pele totas. Le mafuta mai o le anganga pa ia lo mātou sosa ni sili. Ua mātou mafuta atu i au lupa. Se i ua mātou mamoli atu i la ua fio, le nei tāpua inga e whailo le anganga o le fia ma le lota e whaafeta ia. Ona o lo alofa ma lo wanga le lei wa tele mai. Mafuta mai ala i le mana o louwa nganga pa ia. Au mai ala u whaunga mana. Whapa ia i o mātou tangata ina i o mātou whai aile nei tāpo inga. I le nganga ma le whamaoni. Mai i uatua i le whatele ina o le vi inga o lou suafa mamalo. Jesu Keriso e lo mātou o ligi whaola. O lou lava suafa wa mātou tutalo atuai. Amen. Tātou pese i le atua i le pese tolu se lau malima o le tu spesa le whakasa. Le tamae ua o mauai, o le aso fo le ne, o lau mea alofa, ia e tau si ale na o ae le
whasa. Ua maua ele tu Sui Tauva i ele le whamoe moe. Mai le whakai ma fau, tusi a e pelu, i lono ta au koe lua, whai upo e lima e whakata mai le whai upo e siku ma le walu. Ao leo whai tauina nao ni nai whai upo. O a whiunga pa ia o tātua. A wāo le tuina atu e ia i angelu e pule i leo ranga atari, o lo mātou o tautala nei ai. A ua whapea ona moritino mai le tasi. Se a ea le tangata wa e manatu mai ai a te ia. O le atari o le tangata wa e asi mai ai a te ia. Wa e whamaurano ane te isi o ia i angelu. Wa e whapale i a te ia i le mamalu maravi. Wa e tuina foi o mea umalawa i nalo o na vae. O le nei, ina ua tuina o mea uma i nalo i a te ia. Ua le tua e ia se me tasi e lei tuina i nalo i a te ia. A ua le vaia nei e tātou o mea umalawa o na tuina i nalo i a te ia. A ua tātou i lo Iesu, o le na whamawaro ina te isi a le. Ua whapale ina i le mamalu malewi. Ona o le tinga o le oti. Ina i o ia te ia le oti o no tangata uma. I le ALOFA tu noa o le atu. Whamangete le mai le atu e le tātou whaitau. Whamangolonga i upo ana whio. Ia tu mau atu ia te ia hono ki inga nei au le whamangau. O nai mawhau ma whare ngala. Tau te tahi ai tāpenanga le vāina whai le nei tā au. I le suafu mamaru o le akua ta male alo ma le malu pai. O te whaunga ina, se vaenga o le whai koe ono, ma se vaenga o le whai koe fitu, o le tusi a e pelu, i lono tāu koe luana, whai tau whāra molongo iai. Se a ea le tangata wa e manatu mai ai a tei. Po ne ata ligi o le tangata wa e asi mai ai a tei. Wa e whapale i a tei i le mamalu ma le viinga. Whai mai le manatu au tū o le nei aso. O le mamalu o tangata uma. O no Iesu. O le mamalu o tangata uma. O no Iesu. Ma whai ona toi whaupu e whapea. O le mamalu o tangata uma. E mafua. O no Iesu. Na fatu e tā vita upu ia. Na mafua mai. I le la whetaia inga makori ata. Ua tātou i lone tala. E le toi tau whamtalai. Si ta mai tā vita. Na whesa ngai male nei tangata tino māua lunga. Toe te leo koriata. Ae na pingi wha moa e le tamaititi. Maoti ai. I le langona wha whatu pese a tā vita. O ai e au le atua le tangata. O ai e au le tangata le atua wa e asi mai ai. Whamtala ina o le upu tangata. I lona winga i le ngangana e pelu. O le pala. O lo au mai ai le ata. O le ato atoa. Ma le ata o le whatau waa. A o le langona lea na afua ai le fesili a tā vita. Wa ia langona lona whatau waa. O ia o le pala. A ua amana ia e le atua. O le ala leo le vivi o tā vita i le atua. Le atua na whaia le tangata i lona whatusa. O lona mamalu ai le tangata. Ma le pale wa pālea ai le tangata. Ma whaalupe ai le tangata. O le pale a li o lana ngā luenga mamana. Whaitaunga o le nei aso. O lea wa toe oto mai e le tusitala o le tusi a e pelu. O upu ia a tā vita. Se a ea le tangata wa e manatu mai ai a te ia. Po o le atali o le tangata wa e asi mai ai a te ia. Wa e whaapale i a te ia i le mamalu ma le viinga. Tangata o lo tusi atu ai le tusitala o le tusi a e pelu. Tangata kevisianu i uteia. Nā tau i o lo fia ngai ma le ola saua ina. Ma le soifua la matia. Le vai tau o le la matia o soifua le au kevisiano.
e mau atu loa o se kevisiano oti. E mau atu loa o tau le suafa o Yesu fasioti. O le ala to e oto mai lea e le tustala o upu ia na fatu e tawita se ha ea le tangata. Ua e manatu mai ai. Ua fai ma upu wha malosi au a le tustala i leo kevisiano iutaia. Kevisiano iutaia ua ia te utau le mamalu o le atua. Ono Yesu. Ia fai la ngā luenga tā la i atu o le tala lelei. Fai ma le whaatua tua ua mauaa ia Yesu. Fai ma le loto ua ato atoa i le atua. Fai ma le masalusalu. Fai ma ele manatu au tu o le nei asu. O le mamalu o tangata uma. Ono Yesu. Ato e whauinga le nei manatu.